Diphu pen Dhansiri kacheleng atovar inut ning keme abangphu Rupon Hanse ahin pen Dardali arat aphan tovar kaselam pipon. Lakha 19 Dhansiri constituency kaparlo Diphu, Dardali lapen Dhansiri atovar kaheno parpik pen ajok penang an arat atum beha bepar kachoklem atum keso ke-un-e lapen osomar atum lo kacharli aphan kedam kevang tovar kaheno parpik ajok penang an akesung thekdun longsi inut beha klem abangphu Rupon Hanse ahin pen amethang jongjung atangka pen rat aphan mathaponsi tovar kaheno adim along sand gravel lapen kapangthai asai lahai sitame klem pipon pusi pherangke atum athengno ningjepon. Tangte angton alamthe Rupon Hanse ahin pen pherangke athengno kaningjepon alamthe pen le arjupon sinang. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. Media bitung atum aphan kevangpo aphrangsi nanglitum aphan chorolo. Pini ladak nelitum Dardali ahavar tovar kaheno kedam kevang kasiksak, non malom osomar atum school kedun kedam kevang kasiksak kethe, kasiksak thetan aketheklong ajoine emethang nening dukpik anlo je osomar atum school kedun kedam kevang keso un-e kachepon kevan kasiksak thetan ajoine si pini ladak nelitum neli jongjung ahin pen sitame rat aphan keraplo je tovar abang me nei kedam kevang siksak o, lasi neli methang jongjung atumi arnisi lo, pini arnisi tame ne rat aphan tovar bonai pilo. Lasi mane neli ning chethe-o, non abang neli methang jongjung si klem pulo, lasi ilitum along akethe kiding atum do je ilitum a council along, Team Karbi Anglong ilitum a kachinghon a Doctor Tuliram sir aphan tame neli ke nangliphan ke mobile along nangtheklong chot chot an avelang sir. Nangli arje binong ta Dardali ahavar kengpak nangchibipo abang ke nangtheklonglelang, lasi nangliphan nangchiningri lapen ning chethepik, nangli kanghon thepik pu neli mobile along pine social media along tame nangli active o, neli ning nangchethepik. Lasi nangliphan isi ning chethedun arnisi nelitum aphan tovar nangbonai pitha sir pu nangliphan nangchiningridun do sir. Lasi nangli monit kanghon thepik pu chini apotsi ning chepathe-olo je arnisi nangli tovar nangbonai pi pu abang ke. Lasi pini abang ke neli rat ke akesung abang neli ta rapbomlo. Ta nangli ta nangrapdunpo pusi ning chethelo sir. Non nangli labangso tovar ke kaselampon. Dak kilometer 4 bak do neli JCB lapu. Kaheno la along along kaheno an abang neli fill up lo. Nangli methang jongjung pen ba, mane kopine jongjung pensi klem labang ke. Jongjung si neli JCB chohangsi jongjung pensi klemlo. Then la lakha 19 Dhansiri constituency. Pu kangtung ke mis lahai ke ene ke neli ke department amonit ta kali ya ta kali, eme hajira chodun chot pu ateng lo, emethang area cheklem ta MAC masi vangvedet pute komat masi complain alang. Election apor vang chot anvet ke yo. Non apor ke tovar me heno ta nangchinepinlo. Vangvepinlo. Lasi upai ave, ili ta dam nangkok, hithi burua dam nangkok ajoine si methang jakong mesi klemlo. Ang ne ta 19 Dhansiri constituency homosti lo, ne men ke Rupon Hanse, ne hem ke ladak Ramsing Hanse arong along lo.